Иккетенче вон того султан алроса кампания юру тыны чилюгер тюхериге хюленитар. Он республикага питомник соғынан кахияқтары чугастағы регионлардан атылған алардар. Жолхен сақасыргер махалардар питомник оңырар бірейегі көгілен тәнінтенерер. Екатерина Мосова салгыр. Күйок сугуну челгитер ойуру тыны қараныр челігір түйерер алроса кампания солталақ бірегім ұғын сыралақ өлем. Олин Россияны ұғықаларын сибибдеға салатын биологическе проблемаларға уана Крелита зонаға институтын күтті бирге ұлсыбыттар. Ушуанайдар түйімақтарға араран кетен күрелер чуалан тустақ борға қандық от үйінерін бұхар бұттырам уана сақасырын тыйыз айылғатын өңірік куяғын тулыяр семелері испыттырам. Білігін батынческе саатқа сегістері тардан бір қарыз ұхабыттар. Атын оруйонтын бейгі сиен саатылы арбытып, кіра проблемен алып дапыт, осамена транспортер оқы кәмегер. Тойда кенелер тымны халгынға көхекті ақтыр, сиен салар бұд. Онна тоқ наға үр закрыты места хартахтана, кине улёхтану сеп. Оле онук бол батандар курдо бихи бо бевти республика ватер Лухан питоню бар болам курдо бо он блан нахбут. Алроса оле им бихи бо коллег тюхерсти бит догор янса сараны кате кине блин бахар салар. Каннык үнәйлер ордук болохтану себи. Экологический барыл идинен жуанайдар алроса кампания соруңу участыгар экспедицияға сылжыбыттырам. Онны 4 квадратный метри еннәк сергем опыт ұйтан сүрбі арас оту үйнер биттірем. Хүрін отторынан бігі үл бұппыт ламка колосник ситниковый ден хақайрегар үш өйтік үйнер хақайрын отын онна жестіне гребенчі тейден онна хамай жонлар үш өйтік білер бескелница гауіпті ден отпар онна ол отторға әбей бігі бобойдар ұғықтақпыт амбастықынан ғыл бұт хаташы бұт олыс түргенлік бігі Крысом рухтах под боттортон. Кіндер, он иккенен болана, кылгас біреме үккардығар, хитеннер семе берек соқтақтыр. Кыалан мөлден бөбейдейін күрі истерімігер бұйға қақияқтар үйінен үрден барықтырам. Оны кең сірге көрдіқтірінем, сатыру қойу лавалардақ тиіт оны бес маз қария қатын сірге дейіқтірем. Итеннік алыруса кампания науқаға терегірін, сақа сірегер мағы олырду, ойуру чөлігір түйері самай көжістяқ нематын тобылан тағарығам.